In chê dì Debore e Barac, fi di Abinoam, a derin sù cheste cjante. Par vie che Israel al à vût i siei comandants in grât di cjapâ il comant, par vie che il popul al è lât cuintri cence fâsi pocâ, benedît il Signôr. Scoltait, rês, sintît ancje vuatris, princips. Jo o fasarai une cjante pal Signôr, o laudarai il Signôr, Diu di Israel. Signôr, cuant che tu vignivis fûr di Seir, cuant che tu levis indenant pes campagnis di Edom, la tiare e trimà, i cîi si savoltarin, i nûi si butarin in slavins. Lis monts si sgrisularin denant dal Signôr, chel dal Sinai, denant dal Signôr, il Diu di Israel. Tai dîs di Samgar, fi di Anat, tai dîs di Jael, no 'nd jere atris carovanis. Chei che si metevin in viaç e cjapavin i trois plui fôr di man. I paîs a jerin muarts in Israel, nol jere plui nuie, fin che no tu sês rivade tu, Debore, fin che no tu sês rivade tu, mari in Israel. Si leve daûr dai dius forescj, propi cuant che la vuere e stave rivant. No si viodeve un scût di numar e une lance par 40.000 di lôr in Israel. Il gno cûr al è cui sorestants di Israel, cun chei dal popul che a son lâts volontaris. Benedît il Signôr. Vuatris che o montais sore des mussis blancjis, che o stais sintâts sui tapêts, e vuatris che o lais pes stradis, cjantait, dongje dai laips, cuant che a scriulin i pastôrs. Li si conte dut il ben che al à fat il Signôr, dut il ben che al à fat pai siei paîs di Israel. In chê volte il popul dal Signôr al è lât jù tes puartis. Jeve sù, jeve sù, Debore, jeve sù, jeve sù, da sù une cjantose. Dai, sù mo, Barac, cjape chei che ti àn cjapât, fi di Abinoam. In chê volte Israel al è lât jù tes puartis. Il popul dal Signôr al è lât jù par difindisi. E brâf. I sorestants di Efraim e son te valade. Daûr di te al è ancje Beniamin cu la tô int. Di Machir e son vignûts jù i sorestants. Di Zabulon chei che a àn il baston dal comant. I grancj di Issacar a son cun Debore e Neftali cun Barac si è butât daûr de lôr te valade. Tes fameis di Ruben e àn cuestionât masse a lunc. Parcè mo sêstu restât tai siarais a sintî a sivilâ dongje dai trops? Tes cjasis di Ruben e àn cuestionât masse a lunc. Galaad al è restât di là dal Jordan, e Dan parcè po vivial su lis nâfs? Aser al è restât su le rive dal mâr, nancje no si scompon dentri dai siei puarts. Zabulon al è un popul che al à sfidât le muart, compagn di Neftali, sui zûcs de tiare. I rês e son rivâts, si son batûts, si son batûts i rês di Canaan, a Tanac, tes aghis di Meghido, ma no àn regonât arint come Rafat. Adalt tai cîi, ancje lis stelis si son batudis, dal lôr troi si son batudis cuintri di Sisare. Il riu di Chison ju à menâts vie, il riu di une volte, il riu di Chison. Va indenant cence pôre, anime mê. In chê volte i çucui dai cjavai a àn balinade la tiare. A galopavin, a galopavin i lôr cjavai. Maludît Meroz, dissal l'agnul dal Signôr. Maludît, maludît dute la sô int, che no son vignûts a dâi une man al Signôr. A dâi une man al Signôr, che al rivave cui oms plui fuarts. Benedete fra lis feminis, Jael, femine di Eber il Chenit. Fra lis feminis che son stadis tendis, benedete e je. Al cirive aghe e i à esibît lat. Tal cjaliç dai grancj i à esibît la brume. E à slungjade la man par brincâ un pichet, la man drete par gafâ il martiel dai lavorents. I à pitât jù a Sisare, i à rot il cjâf, i à sfracaiât e i à passât fûr par fûr il timpli. I è plombât jù tai pîts. Al è colât, si è distirât. Tai siei pîts al è plombât jù, si è distirât. Là che al è colât, li al è restât sec. E ven fûr par barconete e cjale dulintor la mari di Sisare, traviers i gatârs. Parcè po il so cjar staial tant a tornâ dongje? Parcè po vadie tant planc la sô cjavalerie? La plui esperte des sôs principessis i rispuint, fevelant ancje par se: Sigûr che cumò e stan regonant, e spartissin il rafât, une fantate, dôs fantatis par vuerîr. Rafât di telis a colôrs par Sisare, rafât pal gno cuel. Un ricam di colôrs dai plui vîfs, doi ricams, rafât pal gno cuel. Cussì a van a rive i tiei nemîs, Signôr, e chei che ti vuelin ben, che a sedin come il soreli, cuant che al jes fûr in dut il so sflandôr. E la tiare e podè tirâ il flât par 40 agns.